O te whatalo whātu lau sunga taitai o sauninga no ve veila au. Whatua penina veila au. Whatalo whātu fo ile malu tatou e kalesia. Whapea kampani ese mo lato taitai. Ai mai se wo asiasi mai ua mawhai ona tatou whaitapua inga whaatasi. Ma lole soifua maua ma langi e maa. Ai wha malulu atu. Ona ua le awai mai le tamale a inga. Ai avea ia ue whai mauna sui. E taita ia le mau al kampani a Tama Taulelea. O le manatu au tu. E tu maupea Yesu Keriso. E tu maupea Yesu Keriso. O le tuswai tau. E peru mata au pue sfulu tolu. Fai upue fitu se ia o ile sfulu ono. A matua ua maua lea ile e peru sfulu tolu. A olona fai upue valu. E faa pea lona fai tawina. O Yesu Keriso e le liu lava ia. O ananafi ma le aso e o foi ile faa vau. O Yesu Keriso e le liu lava ia. O ananafi o le aso e o foi ile faa vau. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. In a world filled with uncertainties, where circumstances can change in a blink of an eye, it's a comfort to know that Jesus remains constant. This means the love, grace, and mercy he offered in the past is available to us today and will forevermore. This truth not only comforts us, but should empower us to live with confidence regardless of what comes our way. O le neila langi, e tumu i le whawhita uli malu i tau, e whetoso i nai o tātou langona. E whatupu ai le mautonu ma le pole. Ai maual tātou whananga pe a tātou manatua, o le atua e le suinga lona nātura i suinga o le o langa nei. E le whetoso ina fo'i ona langona i whawhita uli e alia e mai. Ai tu maupea Yesu Keriso, i oe. E tu maupea Yesu Keriso, o lona winga, e tu maulo na alofa tu noa, ma tu maulo na alofa muti vale, e le li liu e whaavavau. E te tau ona avea lea ma mau, e whaatupu ai le tātou mauti noa, i taimi o whita ma whaingata. O Yesu Keriso, e le liu lava ia, o ananafi ma le aso, e o foi i le whaavavau. E whaani vaenga ua vai nai le nei matua, o le vaenga mua, e tu mau i le fina ngalo fola mai o Keriso. Ia tu mau i le fina ngalo fola mai o Keriso. O nai tuswai tau e whaamatala atili ai le vaenga. Ua maua lea i le whata oto mata upu e tolu, whai upu mua se ia o leono, whai tau whaamulmole. Awana i ngalo ia te oela o tūla fono. A ia tau sia o polo a inga le loto. A wā e o ia te oe o aso e tele. Ma tau sanga e te o lai. A tō ma le manuia. A wane i te ama oe la lofona whamaoni. Ia soa ai lau ua. Ia e tusia i le papolo loto. Ona e maua. Ona e maua i leo le alofa. Ai awal whaalango o lango i lau lava atamai. Ia e mantua i loa. O na whaatonu. Jeremia mata upu e luas fuluiva, whai upu e sfultasi, whai tau. Ua o i loa mana
manatu o manatu ia te o tau. O manatu I le manuia. Ai le o le malaya. O lo o fitalai mai e Iova. E fo inatu ia te o tau li winga. Ma le e peru e sfulu tolu fai upo e luas fulu ma luas futasi. A o le atua e ona manuia. Toto whenua whawau. Ia whātoto ina o tau ina lei mana. Ina ia o tau whaia o whinawalu. Ia malue o ia I te tonu ia te o tau. Le mea e malia I ona luma. Ona o Yesu Kiriso. Ia ia te ia le vi inga e whaavau. Whaavau lava. Amen. Whaftai. Vaenga e lua. Awa le amana ia tala se e winga I le tala lei. Awa le amana ia tala se e winga I le tala lei. O tus whaitau e whaamautu I nai le vaenga. Ua maua lea I le mātai o luas fulfa. Foi upo e wha se o fulfa. Whaitau whaamulmole. Matali atua I lea o Yesu. O whapea atu ia te ilatou. Ia o tau nei whaase ina o tau se tasi. A wai to tele e o ua whapeane o a o leo keriso. La tau te whaase ina foitanga te to tele. E whaalo motu. Tasimalo I le tasimalo. Ona o mai ai lea o leonge. Ma wha mai. Ma mafui I le mea ma le mea. Ona mea uma o na amitanga I le popo ngā. Ona lātou tu ina atu ai lea o tau I le popo ngā. Ma lātou whasi o tia o tau. E ino sia fo I o tau e nu uma ona o lo wingoa. Ona po ia e tau sia e tangata. Whaalatari tasi le tasi. Ma whita ngā I la tau. E tu mai foi peret whita pelo e to tele. La tau te whase foi tangata e to tele. E maa lili foi loto tangata to tele. O na ua tupu tele la mio leanga. A o le tupu ngata anga. E whao la ina lea. Tala ina atu foi le tala lei ma lo I atu la uma. E whai mamuri mau I no uma. Ona o mai ai lea o ngā taa. Whaftai. Vaenga e tolu. O tia ngāo ke riso. Ia whai ma vaenga I o tātou o langa. O tia ngāo ke riso. Ia whai ma vaenga I o tātou o langa. O tus whaitau mo le vaenga. E pero iwa whai upo e luas fu tolu se ia o luas fu valu. Whaitau whamulmole. A o le whalang, whamai, tana siri mutli. O a o le lua tuki se le pa ia o whaini. O le whatusa lea o mea moni. A o le langi lava. Ina ia I loa I mea o mea. A le ina whatuso ia te taulama. Pei o whaitau sili o lua tuki ma ia ia tasa. Le tau sama, ma toto se. Awa whapea. Aole nei, ua tasi lava le whaalinga mai e whaamata. Ina ia ave se ina le angasala. Ina ua whaia ia le tau lava. Pei ona tofia. Tofia fo ia tangata e tasi lo tla tau woti. Ai muli ane whaamasinonga. Whapea foi keriso. O tasi lava o ina ia avesa. A whaali foi o ia te ilatou. O e whaata talia te ia ilona.
Ma le Petero mua ma tā upu e whā, whai upu e sifulu lua ma le sifulu tolu. Whai tau. O tati o whai le tofu pei lafi. O ia te o tau e whai ma tofu ma ia te o tau. Pei se ia se mea fau o ia te o tau. Ai wha pe o na tofu. Hata si ti ngau ke riso. Ia o tau oli ai. Ina ia fia o tau ma le oli tele pe a wha ale mai o na whaftai. O le vaenga e wha. O lau tau langa foi o le alofa atu. O lau tau langa foi o le alofa atu. Tusi fai tau e wha malama atili ai le vaenga. Ua maua lea i le korenito mua ma tā upu e sifulu tolu. Fai upu e mua se ia o le tolu. Fai tau wha mole. Ai so lofa. Ia o peo. O se suna. A fai tolu. Mal poto malava. A fai foi o ia te au le whatua uma a vese. So wau ngā. A fai foi o te tofu. A fai foi o te tuina tulo tini ina i suni. Ai le ai lo so lofa. E le ai so nā ngā ia te au. Yo ane mua. O la tau mo fo e la lofa. Ua whanau mai la tau le lua. O lo fo e la tau le tua. O se le lofa. O loa e le tua. A wā le tua o le lofa lava ia. O le mea lava nei. Tua ia te tātou. Ina ua awina mai le tua le nālu. Tōtasi le nālu. Ina ia tātou ola ia te ia, o le alofa lava le nei, e le ona ua tātou alofa e le atua, a ua alofa mai o ia te tātou. Na ona mai fo le alotu, iola mo le tātou masala. Le au pele, a whai ua whaapea ona alofa mai o le atua ia te tātou, e te tau ai ona tātou fisoa. Le tua, ai tātou whialo whani, ua tū maule atua i tutonu ia te i tātou, ua atua foe le alofa te ia tonu ia te tātou. Ma le e feso e 5, whai upu mua ma lua, whai tau. Le nei, ia whaa o ina o tau, whaa pei o le whanau pele, na ia sa vali whaa pei o ke riso foi na lofa ia te tātou. O ufua e mai fo ia te e sui ai tātou. O le tau langa me le tongiola i le tu. Nea. Whaftai. E whaawi nā tun matau mau i le pese fitus futolu whai upu mua ma lua. E le lofa o Yesu. Ua mali talu i tane.
ia manu e tele la sunga taitai, manu ia tato e kalesia i ona vaenga ese, ai mai se kampani taitasi ma lato taitai, ai ola kampani e tamam Taulelea, ona Yesu, amene.